Комисия Сербия дала сакве да го нови, ши ми сакве, царчено комисија Сербия. А, радвец, вин да сакве, да радвец. А, вистар ес, март ес пени бюджет, яр ес, ирдабир да варква, сахан ес, ес хелпасис бюджет, мети арапин яра, имтрон хел, проект епс ваглет, там, хаста, самозда тут хват ета слаш, ламатет, а ипс, ромелиц, сами цари, ама зе са оброт, пром, деса еп, яр ес, ше сам сиребел, да да сакван яр ес, марта бин саджиро, им хал хонда им ушо, сик, социалур клева, тунда чатар дес, ма грав, а, дени, ес еги, аси каци, ругора да реп, са социалур клева, сме вир гави, Ако ја рекли, не ори ај пим, бирам ја умато, ето не даси кад си е. Ала винц ваша ура ја пира, ика да, винц си с халки ја, мете с нисле цела, да чак не бур, олам каргат ви цит, маграм. Пиуќе ти роде са стаке гвили ја рес. Да, само што футмети ја таз, проектер су аклеп да вамате, ти нас ракуј, мага с хел пас иро ај пим, ше ли бас угирати вапши ја татис да исе гевулоп, с хел пас каргат ви цит, дес пен за чуен школа мертар. Мемони ес ара, сори, ракуј, ало, Си сафари само, мислам да асфалт ќе би само ги бак. Урмо, урмо епс ми ак тели калаки. Цел се гуцке да удара пели арга кете во. Дали гамо каде були урмуше кете бада, да исле ба хвали. Ачни рамден куча за га кете бада, расе го па иста рамден ја тазе. Гамо каде були тој руга, ис руга мо каде були овици во Овановиќ. Тоа мести арис калаки центрши арис шук нишани чамкали. Ту акурде би ме буни рамден чер бота, аваријули шем ту акурде сад. Шукнишниц го анкетирале, а ви нараде се многу дивниат. Ај шукнишани руга е тоа. Миси харџе би мани сараре, синден дари корон, ај ес проблема, ден е писмантол зе, го прели кода. Марто шукнишан зе, араре се аксалба, араре се. Мови се анкетиве, ромели се калакши, анкетиво да могу горе бери да. Шој од гевида само за тутмо дијата слар, зашто? Исто ти ми мартуле би душеот, ромели се. Само за тутмо дијата слар, а чиј левад залија, беори карги сакне руга кете се калакши. Па интересе, зарапи на сури активо би скрле базе рашвар, пред конкретно да там танхас. Мицевис га гаки бидан секи шемус кураси арес. Шемус авалтан арес да гаши, не зашто? Ханџери. Ханџери. Да се гери.